Kardom, neli Samson Teron lapen piningve talk show on Sixth Schedule ingdeng 172 kechotlo, lasi piningve itum alohi do, alangli nangchetongdun, alangli men Ram Rongpi, alangli ke Borjan constituency penlo, lasi nangliphan studio along nangchetongdun apot chorolo, nangdenglo. Lapen dothulang Sir Angtong Ingti, alangli APHLC spokesman, alangliphan tame dengthulo. Lapen ilitum aphan kaike tame bidi sore nangpidunver abang, alangli akehai Sir J I Kathar, retired IAS, nangliphan tame ning aklong pen dengthulo studio along. Kirang pon. Kardom. Lasi non piningve jasemet a-theme mane agenda itum talk show along chethan ponji ke lahenlo. Piningve abangke alangli Rongpi sangho dokok pusi alangli alongsi aphrangsi dampo. Lasi non alangli kopisi klembom ma lapen non itum rat chari along punon lapen itum Karbi Anglong keduk kesung punon alangli chini peme. Lasi non aphrangsi alangliphansi neli non apor pipo. Alangliphansi, lasi nangliphansi non apor pilo. Neli aphrang pen ta lason party regional nangji pulo, regional alongsi dodunbom. ASDC pulo, pini pulo anke CPIML chethaklo, latum CPIML pen ASDC chethaklo, laso ta dobom. So pen det papa klanglo, laso munthote itum Karbi Anglong ke regional helo. Ma national party atum ke chau Karbi aphan ke matha thekthek. Latum ke uta itum ajakong phang hudaji. Neli ke kopima regional party si nangji pu, regional party choklo chokche noi te regional party alongsi chelangbom do. Mo ta non aphi an thekdam longlo. Chokche saide lo, ulta phulta lason chibohong chichok pini ne do pen khei hijan pachar bo pachingchek pen latum ke ilitum a-Karbi ajakong pabobji aphansi ulta chesta longlo. Non last goithoi APHLC klanglo, APHLC pen neli koto chinidunlo. Itum a-Karbi Anglong ke first pen last lo, lahelo, laso moment helo. Itum Karbi Anglong anpar kevirlo. Hala kethek ere, i-an sose kethek ere atum ta dolang. Ma aso aso atum latum ke non jongjong kechoji aphan chotlo. Mo aso aso akai latum ke virdetpo. Laso ateng de, non ke neli ke kevir tangdet ta chotlo. Kopima thang facility longde, neli ke chongdam chot, chotlo chot, mena Karbi Anglong pule neli ke bo Bengali along akeng chardom dam hoksi, ajat thengda chothom nam nang, ba ajat akam klem te latum aphan chiki nangrong. Karbi Anglong pule bang aso aphan chiki puke koson ma. Lason ke neli ke ning oipik, non first pen last lo, laso Karbi Anglong aphan APHLC atum jongsi rai re rai thekthe pulote Karbi Anglong ke kevirlo, lahai a-national party atum abang ke ilitum aphan pamanghulo. Muthot-te neli lang-etlo jo, akeng kangnang tang atum aphansi angsong vang toipo. Karbi Anglong aphan keklem te santi pahirang pajangji aphan lason akhe ikhenlo. Dharom graduate thekser reset charli do atum aphan ke keter patoi longle. Akeng kangnang tang amonit aphansi toiji. Lason abang ke neli lang-etlo, itum abang ke chiphere thumimi. Apotsi non la i-an sose kethek ere ta dolang. Bonsita la BJP ta ho Congress along chelang koson ma, alangtum mathathe ma, aso aso aphan mathathe ma. Pini ansi alang chorong popa alang plak opo. Neli abang damtang le, neta un-elo. Anke lahai aso aso mal aphan dam mo iphan undet apo, halatum aphan ansi ke undetpo. Latum ke isi a-poison. Jeneke suppose si kecho aro kecho asonsi asap sapsi chobom kecho ke theklong longle. Ne laso bemar longlo pu ga chinine, mo kecho tang ari akeng jutlong ansi chechiniji. Lason abisar si damjuilo. Athe apotsi neli ke non Karbi, itum Karbi, so Karbi aphan neli kadokave aphan chardomlo je lahai a-political atum national party alam ke arju ajar arjuri arjulote ilitum ke kevirlo, Karbi akhei ke kevirlo, lake ahok nangsotlo, lake keche atum ilitum aphan aklong pen itum aphan muthot-te berpiklo, men keber abang lang nano jo. Kene khei hijan pacharbo. Mane khei hijan pacharbo pulote Karbi Anglong a jitu ilitum a-Article 244A kedo laso ajakong pabon aphan. Jeneke suppose ola kene Kashmir ason. Ilitum aphan ko-an ke kher kher tap kher pulo, non ta hala political thekthe pin aklong chinidunde aphansi arni ponpo, ason ason lo pachitokpo, anke Karbi Anglong aphan ke Karbi arat aphan keberilo. Pon le lahelo ke phere memelo, rat ta non chininoi. Je lason pulote ilitum ke bhari akesung lo iphrang ke. I-an sose kethek ri atum kopisi mathalo, alang inisi cholongpom ta chok ma. pu ke heno dagi ho. Kalang. Ilitum aphan ta kereng nangji avarsai pune Karbi Anglong pule Karbi aphu, Karbi amen pensi keplang atum le ako Karbi aphansi keber thu ke kosonlo. Accha latum jongsi Karbi aphan keber alang West Bengal damtha. Karbi aphan pen chodam longji ma hoda. Hodai Karbi, latum West Bengal aphan long unji ma. Karbi amen si Karbi Anglong aphan aphan nangkele pusi laso poisa pensi alang ta. Pini penang chong contract choklemdun pa ajat pusi la alang ke kelong chot. Karbi amen chot. Non laso Karbi aphan virde ta alang laso contract ako mo arnisi longlang ma. Lake kevirji aphan amena kevirji aphansi kherong lo. Lahai atum ke. Apot la-an lu nangne kopi akere lo ko-an kecharli ta kopi chonghoi pu lahai ke. Muthot te ning arlo pen, banghini amun bangthom ni chibhong te inut monit ke arjudunpo. Pi athesi nangtum ke chibhong lo. Komatsi chokle, komatsi chokche ma. Arjudunpo. Oi, laso karjuji apor abang ke ilitum non rat atum aphan, ilitum ke gaonbura ason si cheplanglo. Koso party keme ma keheno ma, arju tonoi, lang pamenoi, ahok kali ma kalang ma. La Reng-ang group apran chitun group si Reng-ang cheplang le, ako latum aphan bisas oye pilang ma, lahai atum cheplang hai ma. Apot rat atum neli choningrilo, apot non pini pen para nangtum nangning chelarnoi, Karbi Anglong bhari akesung angdeng si dokoklo. Apot neli la-an helo kethanji, la-an lapen si neli dak nangjokdunlang nangli Calcutta kedam ahut, halabangso ahut kosonlo nangli experience hadak, keche aso atum pen, itum, nangli hadak kele dam pen, kachiprek Karbi Anglong pen hadak koson kosonlo. Wah, itum Karbi Anglong te mepik, Karbi Anglong keme, kechingki me, pirthe kedo me ason thot ke ave, hadak along monit atum sungpikjo, monit hem anta haji, step la, arum la thek anta ave ho, kutu kutu adim daksi an ketun adim lo, daksi la arai achi-o che latrine dopo, daksi a step step lo ajo bebe ta latum ilai humvet ahem si. Dak lo TV ajat ta doji. La-an kesung so dak do. Lahai monit atum si ilitum nangkangbak te, ko-an aphu ta lo kangcho atum lo. Ilitum aphan kechodet pu lake 100% neli po ke sakuri kedo ahut neli langdam-etlo. Neli ahok kecharli abang komsong, bonta our knowledge abang ke neli do. Labang ke neli along along lo kedamtang ketheklonglo. To, akero pilo nangli lapuson kethan apot nangsi nangliphan vangthupo, sitame non abang neli sar aphansi apor pithupo. A question abang lason helo, Karbi asong japo atum kopisi phere nanglang? Constitution pensi Karbi Anglong ke kimdet lo dei. Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri pulo. Constitution alongsi toktanglo. Ante Karbi asong ja atum kopilo kaphere nanglang ke? Sixth Schedule pa-implement ji aphan. Already lake constitution nangdengdetlo, nang-recognize detlo ke dei. Kopisi council kedo asong ja atum MP pen chenglok, MLA pen chenglok, kopisi latum kaphere nanglang? Latum law aron pu ajakong kachinine apot. Aron pu ajakong. Aron ajakong kachinine apot. Lasi Sixth Schedule aron ajakong chininedet amatsi la Sixth Schedule along kam keklem anta halabang atum nanghai undetji pu mathadet titi. At seta abinong ke alanglitum chini nangji Sixth Schedule pulote lake tribal area pulo. Tribe atum ansi ladak ajakong dochot pulo. Ante alanglitum jongsi labangso aron ajakong chini asonte halabang atum bang akhei, keche aso ilitum aphan, halatum aphan langponpe pin seta ilitum aphan nangpisung un-e pu chinidetji apotlo. Labangso a-law kachinine apot. Amat ilitum kachinine aron, law pu pu aret lote Karbi atum ke bujije pusi pu. Law pu anta chinithu thelang. Aron pulo law pu ke. Lasi abatai batai ta than nangkoklo, aron pu ke law pulo, law pu ke aron pulo. Lapen Assamese atum ain pu ta pu, asa Karbi atum ta ain pu ta pu. Aron along tokdet lote, la aron ateng pen klem lote, anut kaprek atum ke nangkabadha dunji, nangkapisung dunji ke ajakong avelo. Jongsi ajakong alanglitum nangpisung dunthudetlo pulo tangte alanglitum aphan police pen alanglitum aphan pa-arrest melo, papechok pachit, papetheng seta choklo. Lapuson. Lasi non ke ilitum ke aron kachinine apot amatsi bang akhei atum ke dak ke thangta ajakong ave pu laso alam chininedet amat, bang akhei atum anta dak ajakong do pu chinithu rong amat, alanglitum ke la ilitum kapherere pin nangji ajakong aphan ke chevarthu chor amatsi ilitum pherethu rong lo bang aphan lapu ye. Lasi dak neli isi jokdun lang, legal jurisprudence pu do hala, law along ke labangso alam chap aluthui so along ketok lason henlo, jurisprudence pulo tangte knowledge of law pulo. Ketok a meaning artho abang ke. Lasi hadak pulo, power is the ability to effect legal relations pusi hadak ketok. Lasi constitution pensi itum aphan jakong ke nangkepilo ke sir di. Ante itum constitution along nangkepitang ajakong si itum chevarbom pulo tangte development itum kosonlo kelongpo ke. Longlelo ke di lake. Kelongle law along la Sixth Schedule a-law ateng pen lo la nangkepi 10 crore di. Se Karbi atum aphan de. Karbi atum aphan te kali, inglong aso atum aphan anlo. Teta ilitum Karbi atum aphan pule pusi nanghe non amat ke. Karbi atum aphan crore 10 nangpilo, Sixth Schedule ateng pen. Amat hala a-law aron chininedet amat, Sixth Schedule aron chininedet amat, Karbi atum ke dak 4 lakhs dolo, amat la 4 lakhs aphan 10 crores lo, amat alanglitum ke mathathu ke hala bang akhei atum lakh 3, lakh 4 dothulang, halatum aphan ta la ta thakpon nangpo pusi mathathu rong titi. Kachinine pen jo. Kachinine pen apotlo. Lasi thakpon nangpo pu mathathu rong apot thakpondet titi. Anke thakpondet pulote Karbi atum la lakh 4 atum crore 10 apoisa pen development kelongji aphan ke hala bang akhei atum aphan pidet, ake-ong ke halatum aphansi pithudet titi. Kalang. Lamasi Karbi atum, for example, Karbi atum ke 10 crores angbong pen 3 crores bak si longdun chotji. Kalang, kalang. Athema hala contract anta bang akhei saise ji ke jo. Kalang. Hala bang Karbi a-area le kam klem seta a-contractor ke Bongali, Bihari, Marwari le ji ke mati. Adang ke apoisa ke halatum alongsi damthu-et lepo. A-contractor ke bang akhei pina halatum alongsi damthu-et lepo. Lahelo ilitum la a-law Sixth Schedule kachinine pen ajoksi la 10 crores apoisa Karbi atum aphan kakhoros nangji ke 3 crores bak si khoros chotlo. 7 crores ke bang atum cheraidet titilo. Lahelo ilitum kiduk ibarat ati. Dak neli ta ke patu jalan talang he. Lasi non lom hala neli asong men itu nangkok yo. Bithung Rengthama constituency along jasemet pen BJP asong ja la penang angdeng atum abang ningjelo. A Sixth Schedule ke netum ta than thek. Pusi pu yo. A Sixth Schedule abang netum ta than thek. Lasi netum thanbomlo ke, lasi pulo. Thanlo mesenlo. Neli karjuji pu abang ke anarni pen thek pulo tangte kopi pulo than thekdet ke. Kalang. Laso alam lasi eson manglo thulang. Thek pu amat than thekdet abang chokche. Lapen thek abang theklo, than ta thanlo, seta kroikredet pu abang chokche ta. Than chot abang kroikredet. Lasi non BJP along hala thek pu kachekrong atum abang ke neli kachini ateng abang ke thek atheklo, chethan chethanlo mene seta kroi abang kroikredet. Athe abang lang sinang ilitum. Pini heta neli inut doctor chetonglo. Doctor abang neliphan nangpulo Diphu Medical College along lutchok pen, arlo lutchok pen emethang Karbi Anglong pu chitinte. Athema dak lutchok pen dak voreng avarsai keklem anta ilitum amonit ing-arpik hangjang. Dak hala kaprek kaprek avoreng akangtui along an abang ke ilitum amonit atum keklemdun aphai ing-arpler tahai mene. Seta kaprek kaprek la third grade, fourth grade avoreng an ke ilitum ta klempon mati. Kalang, kalang. An ke thek kedo mati. Non abang ke lapu kali, ladak abang ke hala mir kelang abang ta hem akok rok anta, la anta ilitum amonit chedong thek pu abang ke lake, la an abang ke lam, therak meme alam lo. Lasi alangli abang pulo, dak abang ke ilitum abang ke hong pen ke monit ke vangpiklo, illegally aron re pen vangpiklo. Lapen ilitum a-department ta chevanlo. Lapen la department pen office itum chikimlo. Amat non abang kopilo ma keklem abang ke voreng avarsai anghoi paklangpo, hong pensi monit vangthulipo ilitum abang. Dak voreng paklemji aphan abang ke. Lasi labang pilo ma colonization. Athema amonit hong pen vanpo. Dak nangbipo, dak nangpadopo. Anke mo avoreng jutlo te latum Chirui nangji seta chiruire. Dak amatsi longle chenampo, dak amatsi itum settle phit mate dophitpo. Anke lake isi colonization. Itum methang amatsi lake kevan. Kachohang ilitum. Kalang. Lasonsi mandet, ahormu abangke. Athe di, neli mo pen pulo. Lasi ili konatsi karjap ma, hala abang itum chechinine. Neli kipu nang abang tum abang lahenlo. Ilitum ke Sixth Schedule alongle athaksi ilitum ke karjaplo ke di. Lasi constitution le itum chechinine pulote lake, mo pen asonsi pabom pulote. Pabom. Athe epharman tame, bang apharman ta dobom pupo, piponbom puke, keche aso abang ta. Kalang, kalang. Lasi, ladak mo pen Bithung alam nangle thuroklo. Bithung alam abang lasonlo, ko Bithung along 100% haidetlo te pusi dak inut banghini BJP asong atum ningjebom. Bithung along jongsi haidet pulote, 1 crore a development, mate tangka tame piji alam do. Lasi ison pen langdamlo pulo tangte lake, law pen langdamlo pulo tangte lake illegal lo, lake unlawful lo. Athe lake vote kenam binaklo ke. Ji sir? Kalang. Vote kenam binaklo lake IPC pen ta itum 171 ateng pen, B ateng pen lake itum alanglitum aphan lamhoi sitame itum pi-un lake. Lasi lason abang itum klemkledet nangji. Athe alanglitum abang lason abang puthume ho. Jongsi keklem kedam mesen development puchot kalilo. Development pute nangli ta pu-erlo, ining arlo pensi development. Ahok kachela. Karbi aphan jongsi jok van atovar ponthek pulo tangte 1 crore kali 10 crore tame pitha pu abang si neli pu-i pu ingti sang. La 10 crore, isi 1 crore pi pu bodi. Lake ari kekok la he. Jongsi alanglitum aning me-et pu asonte hedi. Nonsi nangpipo komarli pu nangji. Nangtum nonsi kenangji ke ante. Election mo haithudet aphi ta dothujilang hala ta nangpipo, nonsi nangpipo pusi alanglitum pu nangji apotlo. Kalang. Athema la ningkan pho kedamtang ahut ke pipedetlo. Non la election ahutsi piji pu. Lapen ako isi mathathu nang he. De Bithung a constituency along ansi 1 crore piji pusi chakchotlo. Dei. Along kaprek a constituency ilitum 24 constituency, 30 constituency do ilitum. 24 bodi. 24. 24 constituency do. 26. 26 constituencies do. Do, do. Hala 26 constituency to 25 constituency along ke piji pupedet. Dei. Anke mo jongsi hala 25 constituency atum BJP aphan peremdetlote, la non 1 crore longji pu amat Bithung asor ke BJP aphan pehaidetpo. Amat mo haidetlo le alanglitum ke phokloipo. Athema hapu bethe abang a party kaprek atumsi haidetji. Itum APHLC atum haiji di. Bisar alam. Kalang. Itum APHLC atum constituency 25 ke haitanpo. Anke 21 abang ke BJP atum rem haidet he. Haidetlote la rong asor abang ke phokloipo ilitum ke lang murempo ke di. Lang ke langji he ilitum abang ke nangtum nangpidundedet apot nang nangle komarli pu ke itum APHLC ke ningjejelo. Seta alanglitum amatsi therak hikpo he. Nangchohangdunji aphan ta. Nangchohangdunji aphan ta, nangpate bokji aphan ta lasi therak jokphlot nangji mo ahut. Kalang. Nang kaike seta. Athe ili kachiningridun ke lahenlo kaike mata. Ajat a political party pu tame jakong chevar bede nangpo. Bang lason pulo tangte bang hala Meghalaya ta NPP lo hedi. Conrad Sangma Chief Minister bang hala dak ke bang Ananda Village Council ta bang aphrang ateng pensi bang cheklembom. Non MoS apot ke bang dengde ke. Amendment ta bang dengde le. Kalang. MoS apot ta bang halaso Village Council ke dengde. Dengde. Athe bang pilo. Bang amethang party bang lason a sentiment do, amethang a feelings kachinghon do ko amethang khai pa. Di, bang amethang ajutang aron bang chevar bede. Kalang. Parem ite parem nang setame ne khai reng nangji pu bang do nangji. Lasi akero pilo, laso aphuthak itum ansose keklar apot. Lapen non damthu phin lonang. Non ove chuprek chu pu asonsi itum chethan ponbomlo. A-ove, a-ove, angdeng, angdeng non nanglebomlo. Aphrang nelitum bihek ahut abang ke lapuson penang an itum Karbi ahamphang along ke totprong pen pu kachethan abang ya piksa. Aron alam punon, hem isi alam punon tame lapuson totprong pen kachethan ave. Sitame Non apor abangke neli ketheklong ateng pulo tangte apo pen aso tot prong pen kachethan kachimum nangji apor nangletanglo. Lasi neli laso question abangke pu Ingti asangho aphansi, aphrangsi arjuponpo, laso aphi sir along damponpo lapen aphi Rongpi sangho along damponpo. Kalang laso aphuthak abangke neli ahin pen kethanji abangke lake nangli laso alam patlang abang mesenlo. Lasi laso aphuthak abangke ilitum a-ove atum abangke jasemet pen abangke kachethan panglumtet non along abangke. Apanglumtet alam abang lapulo ho, a-Sixth Schedule abangke lake India amahang kethek pen amatsi lake ilitum ta longloklo he. Halaso arni pensi longloklo sitame ilitum pini arni anta do, hala aron kachini ke aphi alamlo. Seta do pu anta chinine atumsi ke-ong le. Lasi non pini arni ilitum laso aphuthak chethanpiklo, chimumpiklo, la chethanpik chimumpik apor ahut abangke kopi ahormu ma, konat ahormu ma pu abangsi non abangke mangphuprong laso ove atum dokoklo. Athema halaso ove abarim atum aphan abangke kethan abang, kemum abang avedetlo halaso apor abangke. Lasi non apor abangke, ke non saru apor abangke kachiniji abang sungkrunglo. Lasi non abangke la neli kamatha ateng pu abangke, tot phrong pen chingki nangpo alam athe abangke lahelo. Athema laso alo labangso aron pu ahormu, laso aron detdetlo, aron pu ason an abangke lake arnisi nini mate ghonta isi hini kachethan pensi ilitum chini labi pu abangke sungkrung. Sungkrung. Lasi aron ahormu pu abangke mo penang nangli pusonsi arnivang ilitum nopakarso sonsi. Nopakarso sonsi ilitum kopul ma puji ho, pini le ingni phrong ta chingki nangpo, penap le ingni phrong ta chingki nangpo, lapen lapusi ilitum abangke ponbom nangpo. Amen. Lapen de laso ahormu abangke ilitum hala interpretation ta kaprek kaprek doji apot jo. Amen. Arnivang amatsi kacharso, arnivang amatsi kacharju seroi, mat lam ahut pen kelam thamat do nangji, lapusonsi padambom nangji. Anlote labangke ilitum abang kachini abangke lake ingtang muchotpo. Kachini chot abang kali ta nangji. Hala laso a-constitution alam chiniji pulotangte jasemet pen abangke hala Constituent Assembly debates abang ta kachini kenangsot. Athema laso aron kopi apotsi kaselamlo, hala abang ta chini sunang lang. Lapu an akarnuk lang, lasi la tot phrong pen kachingki nangji pu abangke akenangsotlo pusi neli ahin pen matha. Lasi dak neli isi jokon thulang. Ladak tot phrong pen chingki nangji pu abang neli ketheklong practical arong along kedam pen awareness kedodam pen ketheklong ateng pute sonni ahormu do. Eson abangke la aged person atum abang jasemet aphrang phrang political party along kedun lapen kachingbe duntang atum abangke alangtum abang lasonsi pupu ho. Non ove kimi atum abang aphan abangke di ho. Latum alam le kopilo. Di, kecharli do mene. Sitame arta pen ke nelitum nangpakleng mulang apot lahai ove kimi atum nangkethan alam ke ne karjung tungte pu. Laso category atum ta do. Practical alamlo lake. Nanglitum, nangtum ke arta avedet nangle, netumsi pirthe abang aphrang, netumsi ajat ason tame netumsi kachini akechok ongmu pu lason kachimatha dokok rong malom ke. Lasi, lason abang kopilo nangli kipu ke labang kechoklim loma mate lason abang chipupe amat hala kechok kolo abangsi bihek pu tame nangkethan kolo abangsi akechok ma labang dengdun nangji ma pu akesar atum ta. Kalang ma. Bidi kachepachoi abang. Kalang. Neli ahin mata lasi kematha he. Labang ke ilitum hala kethek kere ke hala aphurun ave pu alam do do mati yo akleng. Kalang. Kidi alam ave pu laso alam ta, alam the dokok apotsi lake neli abangke akleng, mate akidi, mate asaru, ove kimi pu alam ke avelo labang ke. Labang ke kethek kere ke kuku ta charju nangkok pu laso, laso alam det abangke lake. Neli kematha ateng sitame. Lapen eson alam abang do thulang. Mo pen tot phrong chingki nangji pu alam do mati di. Lasi laso aphuthak abangke neli kamatha athon kaparodam kangtung abangke non along kachevanbom alam ta paridam tunglo. Athema laso aron kachini abang akenangsot. Akenangsot athe abangke komat aphansi kepanong ma labang aphrangsi chini pame nanglang. Non abang, non ilitum kedo ove, non kachechak nang alam ason along. Ilitum a-department ta longlo, ilitum along ajakong ta longlo. Sitame non nangkeman abangke, non het jong ilitum labangke, non sodak dak alamlo. Primary education a-department along, ilitum la lo kacharli osomar atum aphan la textbook keron, lapen lahai steel rack tangho, lapen lahai kangni a-desk, bench lahai ka-supply nangji aphan primary education pen crore 10 andak lekai isi a-fund dolo. Anke laso a-supply along abangke ahoklo ilitum kacharli osomar atumsi long nangpo. Lapen laso a-contract ka-supply abang ta kelong nangji ke ilitum amonit si long nangpo. Dak helo mati kerengji avarsai lo ke. Voreng avarsai kelongdunde atum an ke daksi contract longdunde atum daksi kereng avarsai longpo. Anke nangkeman abang ke dak abang kelong komatlo, Marwari. Inut inut a-Marwari si crore 4, crore 4 an dak alanglitum a-contract dak kelongdun. Lasi ilitum abang ke pilo, aron atum chethan nangpo alam abang ke, ilitum a-council along a-fund kenanglelo, laso a-fund pen komat aphansi kepanong ma hala abang ke ilitum abang ke chichininedetlo. Lasi chethan non, chimum non, chepare non. Lapen, non la song song keklem hedi, rat chari asong keklempo abang ke ha aphrang pen nangchelarlepin. La meeting along, mei along chesorsa nangpo, chejong nangpo, chiputot nangpo, hala helo song, rat chari asong keklempo si kematha mati. Agenda lo halatum chepon. Lasi non ilitum aphan Tripura asor nang-irlo. La APHLC along keklem asongja atum abang ke la pirthe along a-politician atum ason kali atum ke prekjek. Athema ilitum ke campaign le dam pule chethan non, meeting kedam pule chethan non, mei kedam pule chethan non, ilitum ke kopilo ma, la kachejong kachiputot aphan le itum ardi kipi kali. Ilitum abang ke aron alam si chethan mati jo. Lason abang ke klemtha pu neli kiputan nangtum abang ke akaprek asong atum ta klemtha to laso aphuthak. Lapen ison abang dak kejok kangtung ke lahenlo. Jongsi jakong do pulo tangte, di, kopi apotsi Karbi atum abang ajat avarsai along ta longledet tilo. Council along ke non ta jakong do ke varve ke pusi penang an elected atum ta chipude. Penang an laso alam abang ke. Inte nalo avarsai ke. Pini arni ako non nangli thurok ko unemployed, di. Kopi apotsi ove kimi atum pini arni auto vek nangkok. Diphu ahithi along ta. Master degree kecharli tang atum ajirpo atum anta auto vek nangkok kopi apotlo. Lapen kedamtang hala Farmer Growth Center along kepathikpon labangso akrungsai amei abang pu meo de, nangli dai ten lo halaso ahut he. Seminar kebi laso ahut abang. Seminar. Sixth Schedule. 60 years of Sixth Schedules. Assam University pen. Tribal Autonomy in North East India pu along. Halaso seminar along ta neli thek-ong longlo. Lasi penang an atum tokdunlo, hadak ta magazine along ta tokdunlo, penang an atum ke pini dunlo. Sitame tokdun chot titi anchot. Hala practical kopisi kacheplang ma hedi, hala abang ke oppose dun ahedet titi. Lahenlo itum kechokche. Jongsi chinidundetlo pulo tangte practically itum oppose ta haidun nangji sa. Kalang. Power. Power. Jakong dobomlo ke, pusi pulo hedi. La jakong dobom Marwari aphan kipidetji ajakong dobomlo ke. Bo abang jo abinam abang ke, hedi. Joike. Oh, alam abang ke. Bongali aphan pidetji ajakong dolo ke mati marli. Bujo kipu atum abang ke. Seta itum abang ke lason ajakong lake nangji kali la abang ke. Lake Marwari aphansi pidetpo ka pithudet lapen ke Bongali aphansi pithudet pulote pipepin alangli le pipepin ta chok le bang directly ha Marwari aphan ta pidet ma Rajasthan a-state ason pinchongdet ta chok le ho. Lake bang longbompo lake ke lake itum ajakong kalidetpo le lake. Lasi ajakong, ili ajakong abang ke Karbi aphan ne pidetlo ke pu ajakong abang si kenangji. Kalang. Yo. Lake constitution la abang si kenangji. Oi. Laso ateng nangklemdun dak ani. Oi, lake Sixth Schedule lo lake. Ne Karbi aphan si pilo le. Pu, la non de desk bench, he juga selam, servan kep aphan si ne kepilo le. Puji, pusi puthek ason de la abang ahok alam lo, chokji. Di, arong tin servan kep do, servan kep akap kedo-an servan kep atum aphan le pi-un-e seta, LP school konat ma kedo, halabangso aservan kep atum aphan le pira, desk bench ta paselam asonte labang ke, netum ajakong dobomlo ke, pu mepo labang ke. Mepo. Lapu ke. Seta la Marwari aphan si kepithudetji pulote lake jakong he, lake nang jakong chot kalilo ko abang he ha, komatne a Chauhan, komatne a Sharma ta labang he pitheklo labang ke. Pitheklo. Lapen isi neli dak, nangli experience ateng pen nangli ke plain district along penang anjuilo, Assam lapen India angkang along ta lasi Karbi atum pen, mane Karbi chot kali, inglong akhei atum pen, lapen la keche atum, hala cherok tok ko-an chepreklo sir, nangli AG office along ta ahut isi hadak ta typist asai klemdunlo pusi pu. Lasi pini keche aso atum ke nangli pini kitap otpon linglote hala theklong lok anta, ekdom nangkipurdun chiting laplap pu lasi. Kalang. Lasi tot prong pen itum akhei kachethan kachimum akenangsot ko-an doma lapen keche atum ko-an cherok toklo laso aphuthak. Bang alam ke chingkipik de nelitum AG office ke, 90% ke Bengali ke, hadak ke. Halabangso ahut non ke kali he. Non thu ke bang akhei ta do-olo nelitum kedun ahut. 1971, 72, 75. Laso aningkan ahut ke 90% ke Bengali. Anke akarjudun thata, arjudun thu me-o khang ya. Arni office kele pen baji 11 malom ke sa vang bang vanpo, sa junpo, anke to lam kachethanji pirthe alam chethan lap titi. La Bongali atum ke. Pirthe alam chethan lap titi. Amen neli abang kitab chepon titi apo jo. Amatsi neli Boro Babu, superintendent ta thurthlurpo, neli kitab nanglangdun titi. Laso kitab mesen le ho pu. Laso nang lasi porhelo bodi pu. Nang, amat arnisi ke nephan pule, "I know you will rise," pu neliphan pu. La Bongali amonit lo nephan lasonsi nangning ke. Thema non kapele dam kangtum abang lahelo. Hedi bang ke lam chethan-o. Lasi non neli ilitum arisomar okarjang atum aphan non kachiningri kangtum abang ke lapu le ho. Non ningkreng nanglelo mati di. Arni kangsam ajo lote me chethorpo ke di. Kalang. Lasi arni kangsam anerlo pen adon tin arisomar okarjang atum ta theng me kechethorji aphan theng chesikrep nangji anerlo pen. Kalang. Chesikrep man amat apo apei atum aphan pu nangji, mo ningve ke lam chethan nang dei pei ho, dei po ho pu hedi. Amat hedi hadak sa ke-er junpo, anke me chinghippo, halaso ahut le la ilitum Sixth Schedule alam kachinitang arisomar okarjang atum la apo apei atum pen chethan rap nangji. La kemepik alam lo labang ke. Aning ve vang chethan nangji labang ke. Isi a-culture selam det nangji. Isi a-culture pinchongdet nangji la. Ilitum laso alongsi itum phurkimo alam, Thong Nokbe pen chenglok, Waisong pen chenglok, hala ilitum Karbi Anglong kopusonsi keplang ma, halaso alongsi itum bang chingbedunsi chethan un nang. Kalang. Lasi hala Assam history along ketok kado di Ahom atum ke ahem ahum tin ta phurkimo chetokrep pu, chibirep pu he. Haladak Assam history along ketok kado. Lasi Karbi atum abang ke lason kachirimdun abang ke ingar-o pusi ketok hala, Charles Lyell ne kopine ta hala page, ingdeng pho along ne pine ketok lason. Oh, Karbi atum ke atomo ta cheteni dapik pu. History aburonji ta cheteni dapik pu Karbi atum ke. Lasi neli ison mathadam dam ahut pen lasi itum lahai iphisa de phusar atum ta lahai phurkimo alam nangkebi pi thekthe pen ajok, lapen non ove kimi atum ta kamatha krang pen ajok, itum ekhei aphan ta chinghon thekthedet ma pu ta neli mathadam dam ahut pen ahut he. Phurkimo kachechinine pen ajok hedi. Sentiment avedet ma pu neli. Jo la phurkimo kachechinine pulo tangte alam abang lapulo ho, neli isi joike alam si pudampo. Non kedo phrong a-ove kimi atum. Non la mirak rak ove atum. Alanglitum non school charli tangdet pen ha hem pen nangbarpo jui, asapso kejui apor long muchotpo ke di, hem pen nangtho muchotpo. Sita lapu hithi along nangjui apot lapu Diphu hithi along nangjui sitame, alanglitum ke theklongji abang ke hala metur bor, la-an veji theklongji ke. Sita ladak Karbi Anglong pu abang ke inglong aso aphansi kapanong adim lo lapen ha phisar phusar arni penta itum methang akhei atum sita kedo lo, boche lo, boche barim saise lo, sita pini arni abang ke konatne hong pensi monit dak nangbuihup lo, trek jek amonit atum sita hithi kula cherai lap lo puke lang thekthedet puke. Kelang thekthe athe abang pi pulo athema aphurkimo abang ke chepur damde lang chechinine lang. Jo lapusonsi ahormu abang julo lapente isi abang ke non pini arni, Iru Semson Sing Ingti kipu tekang alam, ilitum aphong tin ta laso alam chethan verlo. Iru Semson Sing Ingti ningje tekanglo ke di, Karbi Anglong non dak la Lirme akai ahut kekim tekang ahut ningje tekanglo. Karbi Anglong Autonomous Council a-election along abang ke Karbi lapen inglong aso atum ansi jok longchot nangpo, thur longchot nangpo pu ningje veklo ke di. Ningje veklo. Ningje veklo. Sita laso aphurkimo abang ke ongdung lake ove kimi adet kali, ove abarim atum chinine lang bon. Chinine. Laso aphurkimo kachechinine ajok pini abang ke, kopane Pawan Kumar le MAC mandet, kopane A Chetri le dak MAC mandet, Dhekial Phukan le MAC mandet sita jok aning pung abang ave. Jok aning thi abang ave. Sitame EU Semsonsing Ingti aphan abangke aman pi. Lapen abang chinghon pu ta pubom. Sita alam abang, hala kipu alam abangke lata ardi pituthe. Jo lasi, halaso aphurkimo jongsi chipur damlo, thekdam longlo pulotangte la-ansi aning kangpo aning pungpo. Lasi neli ahin pen ta kroilo labangke, iphurkimo jongsi chichinine pulotangte non nangkemanbom alam abangke ilitum ining pung thekthe dei labangke. Neli kematha dam abangke. Lasi non ove kimi atum abangke kenangsot ke lahelo itum constitution law abang itum jasemet chebor chom aling sita hor ok kecho laso topic agenda abang ponpedet masilo. Chepanang abang ta, chepanang pong nangpo. Ingarchet, ingarchet. Lasi kopusonsi itum akhei non ove kimi atum kopusonsi karjap unji ma, karjap un theksi itum akhei aphan kopusonsi kaching kangthur pon thek ma, hala abangsi itum chethan pon nangji. Karbi atum laso alam abang non alangli pulai jadi ahok alam lo, kachepenang pupu he. La kitab along anta ilitum aphan ke tokdetlo. La Karbi atum ante pu kachepenang alam thang ali ave alam ningjepo ingnek soi titi lason aning dok-o pu. Kada tok. Lasi lake kemesen alam kalilo he. Athema ingnek nangji tema, seta thang ali ave alamsi chethan tappo ingnekpo titi abang he di. Labangke apor kapedam thap ili ke lason apor kapedam thapji aphan ke apor ave ili abangke. Lasi chepenang o-edet nangji lapen ke lam akeme loksi chethan titi nangji lapen hala kachethan ta hedi critical examination he hedi. Neli kamatha critical examination bang asonsi kipu tangho pu la hedi. Seta kopi apotsi la kipulo pu abang hedi. Labang puthek nangji. For example, ne hala Thong Nokbe aphurkimo alam klang la hedi. Hala dak pulo je Thong Nokbe aphan Chomang atumsi Thong Nokbe Tharve karlu amatsi Chomang atumsi thai pen apdun varet amat nangkeklo arki sek puset pu hedi. Sek puset pulo. Ako isi abang puthulo. Atharve arong ingdi petpet det amat nangkevar amat Chomang atum ta thipiklo pule. Anke mathadam tha hedi. Thong Nokbe ke Karbi Recho angphun kerai abang. Angphun kerai abang pulote lake lieutenant lone pilone general a rank la. Akla akangtui hedi. Bhari army akethe la. Anke Tharve le cho ingtung pusita, amethang ke arlu akam avedet ke dila. Kalang. Alangli along kedun. Chakri chakor. Apolton achakri chakor do-olang. Halatum aphansi toisi parluji ke mati. Kalang. Anke achakri chakor dengke arum pensi langdun thulorji pule kopu mati lata. Anke hala Chomang atum avaret ahut ta hala achakri chakor dengke ako langdun thulorji pule kopulo alam di. Anke ako puthulo, nanglethut, nangsun tuk amat atharve phupur amat un an hivik amat na Chomang atum aphan pithi-et pu hedi. Ai matha tha he, jongsi atharve le phupur undet pute karluji akam ta kavede. Di. Pangdur sut pali nasi lingret. La ga karluji akam sa avede aphrang ta arlu ledetsi bang phupur si athe chothu-etji le. Lasi da. Lapu jo lasi laheihui alam abang kroi meme medet hedi lake neli arju le. Neli aphrang Kathar Sarpo aphan arjulo laso alam. Amat iko lale pu bang kachobat hedi lake pu. Mun tomo thanpo hala chobat pechet pechatpo monit atum aphan lapu ano pacherok tokji aphan hedi. Interesting kapasi alamji aphan chot anak lake pu. Abinong ke tharve le karlu ta kali. Hala kithi adim abangsi tharve raleng pu hala adim amensi tharve raleng pu jo. Alam abangke. Lasi ladak itum non ove kimi atum kachinidun abangke scientifically ta itum analyze nangkok pu di. Hala evidence pen kosonsi ke ingchap nangpo cheton ma chetonte ma. Non ke kroi meme medetlo. Kroi meme medet. Athe atharve jongsi phupur un pulo tangte karlu nangji akam asi avedetlo ke. Avedetlo. Pangdur sutpo. Atharve arong masi athe like ta choklo. Kalang. Lahei son ma. Alam kapaledam abangke kamatha parsik ning. Parsik ning. Critical thinking pusi. Oh, kalang. Ladak lasonsi matha nangji. Itum kachethan Kachethan abang parsik ni, abang. Non Sixth Schedule alam pele nang thulo te. Kopi apotsi vote bang aphan jokri pu pu ilo. Lalo, kalang. Lalo ke li karjudam nangpo. Anke ajahak delo mathaji, bai ko vote bhat anat le. Weh, nephan anat tha. Vote bhat anat le papejok tang, papejok nang tema. Weh, di. Are la vote bhat kejok, lo pal political power lo ke. Kalang lo. Lale bang nangcheraidet lote lake, itum a-power si nangkethidet po ke. Kalang. Lapen detpi along India angkang thethe bibi kachariji aphan India a-constitution kedo-et lo. Ante la constitution do-et angbong pen kopi athesi laso Sixth Schedule kaselam nangkoklo. Hala ta matha nangkok. La ta matha nangji ilitum. Ante isi adet Assam along ta, Assam along ta state government kedo lo. State government dokok aphi sita kopi pusi o Karbi Anglong Autonomous Council nangkeseng lo ante. Lasi la keche aphan, kelang chariji aphan lo ke council kenangseng se lo ke ante. Kalang lo. Te lapuson ilitum matha parsik nangji. Hala bang aphan raikom damdun pu aphan le dak council kenangpi kalilo ke. Kalilo. Ahormu nang la-an matha parsik damlo te ilitum atovar bang aphan ke amethang adim do-olo. Adim do-olo. Nepal ta bang swadhin adet do. Bengali atum ta bang West Bengal ta dothulang, Bangladesh ta dothulang. Lasi non dak itum kachini nangji abang ke lasi. Vote le kepajok longlo puta dak voreng ta longpo, longle ta cherapdun lingpo, longpo. A-rights dokokpo vote le kejoklo pute. Dak amonit lo kente. Dak amonit lo pu kapathir lo kente, vote kejok ke. Lapen kalang lo. Development ason hemso pen chenglok. Ajat ason contract anta lo, lasi la vote kepajok henlo, kepajok longpo henlo, lahenlo decision making, main lo lahenlo. Ako ajahak denge pu he, vote ke papejok longnang, election papethur longnangne pule he. Anke law along lake constitution, democratic constitution along, democracy alam along ke langdamlote, vote le jok longlote, election ta thur longlo, lake. Kalang, kalang. Lake isivet abostu lo. Oh. Lasi vote ke, lasi la election kapedo akam keklem abang lote hala voter list ta selam nangkok. La inutvet amonit si. Ya. Kalang. Lahelo, la alam ladak helo lake thang lam jongjong kali lake. Democracy pen alam pen. Lasi vote le kejok longlote election ta contest longlo. Contest longlo. Lasi ilitum pulo, si ako ilitum pu kalilo Sixth Schedule along pulo, ladak ke tribal area pusi pukoklo. Ladak ke pu-an aningkan kevang atum, pu-an aningkan kevang atum lote joklong, joklongle pu aningkan alam dak pupedet lo. Pupedet lo. Monit tribal ma, tribal kali, lahelo kelang nangji adim lo. Kalang lo. Akero pilo sir nangli lapuson ansose kepaklar thu apot. Lasi itum vote kejok ajakong pidet pen ajok, pini ilitum theklonglo kedi, Karbi atum ke 44.60% an nangsun tuklo. Lake nahok pen dak kalilo, angtan adet pensi itum varsai thuplo amat, dak abang nangcherai bomlo. Lasi hala vote ajakong kipidet ajoine longle ajakong ta nanglongdunlo. Longle ajakong nanglongdundet pen ako voreng ajakong ta nanglongdunlo. La nanglongdundet pen contract pen bepar beha kadokave anta non nangcherai bomlo. Lasi phere meme alongsi itum dokoklo. Lasi labang ke itum Sixth Schedule ateng pen on thip nangpo, mo pen sar ta pulo aningkan alam ave, lake angdeng pingkoi ateng. Paragraph 20 ateng tribal area pulo, alongri pulo, halaso ateng pensi itum jong thip nangpo. Akero pilo sir, lasi non kipijutsi lahenlo, neli karju kangtung ke, rat aphan. Penang an kedamtang ningkan 15 punon ningkan 30 punon tame ason ason a-issue pensi ponlo. Kechengsi a-issue abang ke neli ketheklong ke rat atum aphan autonomous state amen pensi palulo. Non anta palubom lang. Autonomous state amen pen po election a-issue abang ponbom lang. Dei, ponbom lang, non nangtum theklongpo lapensi campaign kedampo. Sitame mo haidet lote parliament along ta ame kejang atum ta do. Itum MP ke, lake theklong hurlo ke dei, ili pachobai alam kalilo. Lasi autonomous state amen pen itum aphan nangsalaklo. Number 2, development pulo, development, hedi sabka saath sabka vikas pulo non BJP government atum ta. Dei, konat avikas lo non kachingthur ave, 0%. Dei, lapen ta itu. Dolo, oh, bang khe atum aphan dolo, itum ke Karbi Anglong abang avedet lo. Avedet lo. Dei, number hini. Number kethom abang ke lahenlo, tangka. Tangka pen, lasi mo pen Bithung along nangle thurok pulo laso alam abang ke. Bithung along ta, komatsi Bithung a-constituency along kehai ma, ke-ong nai ma polling haladak ke 1 crore piji pulo ke, development ta. Lapen number phli ke lahenlo, hor ok. Sensitive issue lake. Laso ahormu abangke itum langdamlo putangte jasemet ke la inglong anat hedi ho, hala cherok tok, mane awareness kave a-area abangke hor ok pensi nambomlo, pini arni anta nangpalubomlo, lapen non anta klembomlo. Lapen voreng kepadusi ke voreng amen pen itum aphan nangpalulo. Sitame non neli ketheklong kephere meme nai ke tangka pen, tangka pen non penang an atum aphan ke nampikji pusi neli dak ka-predict pen itum theklonglo. Lapen hini abangke hor ok. Hor ok pen ilitum keludun joipik, keduk det arat atum ke. Athe ko-an pensi itum kangchir pu hedi ho. Lapen apot itum la hor ok pen ajoine itum abang ludun chaipo. Lapen non number hini abang lahenlo kaphere meme nai ke tangka pen abang. Itum leader atum aphan abang nangkenamji aphan bor-ipikji. Lasi laso aphan abang kachedandundedetji aphansi neli jasemet rat atum aphanta choningrilo. Lasi apor dolo apot ilitum, nangli mo pen Rongpi asangho, nangli kipu alam abang athon rodunlo athe si icho pensi nangli pangbar ponlo. Lasi ison ajakong chevarchet, ison ajakong chevarchet, ison ajakong chevarchet si mo last ke itum chechini si i nangkecholo pu. Non te theklonglo ke mati jo. Pini ne apor mukha ka detlo, longle phelang anta bang, no Nagaon ta ho ta pini neli an chini pameme, mo ta arjulongbomlo, por mukha ponbomlo, kopisi dolang. Anke longle jongsi revenue jongsi ilitum along avedet, bo Nagaon le damji pute konat la ajakong ke, lahai atum ke dak si hai hai kai kai pubomlo. Ason ason paklangbomlo, vote aphan ason ason selakbomlo. Hala mamina power abang ke pap. Power bomlo lake sob amena selfie abang klem nelitum, itum Karbi akhei aphan kepalu, Karbi hijan si chepalulo. Lake bang Bongo Sena atum akarbar pu itum chini tame. Non dhori lok, suppose la kene di, Lampi Dehangi. Karbi amen le kopisi latum inguli atum amen chitok nangpo ladak Gramin Vikas Bank kopi alelo, kopi ake-loss lo itum aklong mathatha hai, itum Karbi atum chimatha pame thai. Kosonlo lake. Latum kiraiji kalima kalang. Anta lubom lang itum akethekre atum pisi mathalo, kopilo, neli ekdom confuse detlo. Langoi an sose ekdom gari vek phoji bari political leader di. Oh, rela ana bunyi ya putar lo lo mete pirthe avelo, ses lo. Itum Karbi atum la ana kenima, komjuri ma. Neli ini oipik. Anpar ke mane halatum ke khai pavi aphan moi Karbi, ne Karbi kali pusi. Kadu aphan ta Karbi kali bonai detji pute. Alang ke cholongle detji. Asu asu ke gol lake set kimolo, kuti kimo asonlo. Athe alam CM asomar atum aphan le mo effect pedetji pu alam ke Kali kali lake, correct po. Itum nonsi kepangbodunlo pulote mo pijo pijo pen latum aphan anta roji, lake MP MLA pu non tame lasi lake khelam beda apot labang ke munthi mane parsik pamene songja atum tame lapen ala kethe keding atum tame. Lasi si kecho ason man media nangji pu abang. Non abang ke lapuson ajakong chevar vedet ra itum abang kopusonsi kacherai komji ma, labangsi itum matha pon parsik nangpo. Lalo pulo tangte itum abang ke jokpo. Lasi peningve talk show on Sixth Schedule ingdeng 172 along nangkachetongdun akehai Sir Ram Rongpi, nangliphan ning aklong pen dingthulo, ladak apor nangchipidun apot, lapen Angtong Ingti, nangliphan tame dingthulo, lapen ning chorolo, athe itum youth atum henlo, penaplo, pinilo, penaplo, pen kevangjilang arni tame itum henlo karjap ni atumlo. Nangliphan ta dingthulo, lapen JI sir, nangliphan tame ning aklong pen kaike nangkethan nangkemumdun vel apot tame chorolo. Athe nangli longle arnam hirjume lapu-an sose adona. Lasi peningve nangkelangdun atum aphan an tame ning aklong pen nanglitum aphan ta chorolo, lapen nelitum haladak a-Facebook along dam-ikra, nanglitum Sixth Schedule Live pu along damra, haladak aber doji, nang follow duntha. La nang follow dunlote nanglitum nangkacherap nangchetok ke ladak lo contribution abang ke. Lapen nanglitum long message nanglepo, notification. Lapen itum talk show dolo pulo tangte nanglitum kaiketa birta nanglongdun verpo. Lasi kadokave aphan ta un-an share-iktha, jirpo jirpi atum. Athe non henlo ilitum apo aso lapen apai asopi tame lam keme kachethan nangji, totprong pen kachethan nangji apor nangledanglo. Kali pulo tangte ilitum inut banghini kethek pen ke itum det ke cherai un-edet. Lasi pining ave la-ansi nelitum talk show abangke kangton. Kadokave aphanta kardom. Kardom, kardom.